Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, jalpı biznesmenler, işkerler, Tezkavar kanalının görmandar, kandaysızlar, amansızlar mı? Men bugün sizlerge oştun dap dayar işkananı, ağa janaşa dap dayar üydü çağıdırıp vermekçimin. Satılat tuğandar, ekrandan alsamay durunuzlar. Daregini bilip alınızlar, sizlere Mamırov köçesi Kirpişni kvartalına geleveresler. Bu jağı meriye taraptan Mamırov köçesini boylup joğuru çıksanızlar, tetigi jerde Kalelin köçesinin kesil andan beri biraz ötesidir. O kaptalga Salif köçesini tetigi una çıkkan, evakuator çıkkan köçögü burulasızlar, birinci emes, ikinci üyde jaygaşkan işkana janaşa üy tez arada satılat tuğandar. Bardık komunalni uslugalar sentralni dap dayar İşkanası menen. Bul jerden biraz ile andan ары жүрсөңүздөр билесиздер. Эски Уна базарга барасыздар. Андан ары элитный кварталга барасыздар. Кулатов шаарчасына түшүп барсаңыз да боло берет. Ал жакка өтпөйбүз. Түз эле Салиев көчөсүнө кирип бара беребиз. Кана жүрүңүздөрчү. Көрүп турасыздарбы туугандар? Мен Мамыров көчөсүнүн болгону 50 метрге жетип жетпеген эле бастым бери. Сол капталда сиздерге айткан мына бул сиздер экранда көрүп турган чек жейип турган ишкана. Ага жанаша жашоого дап даяр болгон бир канча комнат, бир канча условиялар менен үй сатылат, туугандар. Экрандан алыстабай туруңуздар, ээсинен сурайын, билейин. Ассаламу алейкум. Кандай сага? Амансызбы? Сатка коюп турсуз. Кызматка чакырып турсуз. Келиңизчи. Жакыныраак келиңиз, мен сурайын, билейин. Бул жаңыз жана сиз айткандай ишкана. Ишканага кылынган, а? Дап даяр. Дап даяр, а? Келиш керек, алыш керек, иштетиш керек. Kaça konteyner koygunuz? Aylandırı büt var konteyner mi? Büt var konteyner, içi de folkoları mine 4 konteyner koygum. İçi de ofisleri, halalkana, bar yoku, bacatakanaları. Ofis, otura turganı, uktay turgan yerleri var var. Duş, tuvalet, kanalizasyon bar yoku bu. Bu cağında da alın. Eşik uçuş uzakta mı? Eşik uçuş. Yürümüz. Biraz basayın, harrak basayın. Andan arı üy tarafa gireriz tuğandar. Ben elbette sırtından görsetem bu cağını çe. Buna ol, varata sizge karay mı? Ava. Аркы 2 контейнер чи? Ошо биздики бе. Алда сизгиби? Аа. Охо. 2 контейнер. Узуну канча болуп калды ага бул жагы? Бул жагы 20 канча метр анда бу жагы? 30га жетпейт. 30га жетпейт. 30га жетпейт экен узуну туугандар, бир канча эле узуну экен, тетиги сиздер көрүп турган 2 контейнер крайынан бери эсептей бересиздер. Варатадагы сиздерге карайт, токтордон кирип коюп турсуз а? Аа. Дени кылып бул жагындагысы. Эшиктин алдын көрүп атасыздар, латоктор кеткен, суулар бүт бары кеткен пландын негизинде. Контейнер. Анын ичинде офистер, жатак бөлмөлөр, полкалар бары бар экен, келсеңиздер көрөсүздөр. Албетте, биринчи кезекте сиздерге ишкананы көрсөтүп жатабыз. Мамыров көчөсүндө. Боюнда эле бир аз эле басасыздар, ишкананы оңой эле таап келесиздер. Жүрүңүз жага. Бул жагы канча соткуда жайгашкан? Негизи эле ушул ишкана үйүңүз, общий аянта айтыңыз. Oşi 570. 570. 570 ha. 6 sotuk eken da. 6 sotuk kişini jetpey taba. Jaqşı. Bunu bölgönsüz bü? Ortasından bölüngen kanalizasiya bar joq ekenimizge adden su, telefon, grant bar joq adden. Bardygy adden. Kitepterine da adden. Kitepterine da adden. Divanlara murulgan bölüngen. Jürüngizler. Jaqın baralı tuğandar. Körölü. Mana ol sizlerge aytkan dap dayar bolgon üy tuğandar. Uşul jaqtan kiresizler üy tarapka. Al emi işkanaga sizlerge көрсөткөн тетиги арткы тарабындагы варатадан кирип барасыздар. Экөөнүн документи өзүнчө, жери өзүнчө, ортосунан бөлүнгөн, аны сиздер менен чогуу кирип көрөбүз. Варата деле жаңы эле краска кылган экенсиздер. Жаңы, үйлөр ичинен жаңы ремонт болгон. Жүзүмдөр бар экен. Бак бар экен, көрүнүп турат. Бул жакта үйдүн алдыңкы тарабын көрүп атасыздар. Көчө тарапты караган 3 терезе, андан ары деле бир аз бак кылсаңыздар болот экен. Тандырды бул жака кылган экенсиз да? Аа, убактында бизнес болгон экен да. Жүрүңүз. Кире берейинби? Кире берейин. Кире ичкерге. Бисмилла. А, мал жерден бөлгөн экенсиз да? А, ошол жерден бөлүнгөн, ортосунан бөлүнгөн. Андан аркысы ишкана. Ишкана. Үстү таң жабыкпы? Үстү жабык. Зор экен да. Топ даяр экен да. Келиш керек, иштетиш керек. Иштетиш керек, ооба. Канча түп жүзүм бар бул жериңизде? Жүзүм бар, бир 3-4 жүзүм бар. Жүзүмдөр ар кылуу жүзүм, кара. Түрүнөн деңиз. Жүзүм, алма, курма, үйдүн алдыңкы тарабы туугандар. Аурасын көрүп атасыздарбы? Көрүп атасыздарбы? Убактынчалык эч ким жашабаса дагы үйдүн аурасы сонун экен. Тетиги жактагы бөлмөлөрүңүз барбы? Тетикте, буякта эми 2 хана бар. Чоң экен үйүңүз, а? Чоң. Аябай чоң экен. Бул жакта канча бөлмө бар? Буякта 4 хана бар.
4 kana. Nağıt yaktı dağı 1 kana var. 5. Andan arı kuhnya, duş, banya, 6, 7, 8, 9, 10'a jakın bölme var eken tuğandar. Men bir çetinden girip görsötsem bol oğa. Bu tarafını görsötöyün. Andan arkısına sizlerin dağı uaktınızlar getmesin. Uçkay görsötüp ötüp kete. Jürüngüzler. Bu tarafını görsötöyün. Letni tapçan var eken bulacağınızda. Kana görülçü. Bismillah. Oy bu. Kança bölme? 4 bölme dediniz mi? 4 bölme. Tapçan koşulganda. Letni tapçan koşulganda 4 bölme eken 10 jaktan gire verem tuğandar. Tüzele. Polu jıgaç eken. Bardığı jıgaç bağı? Jıgaç. Sasna. Peçke var eken. 2 bölmeni jılıtat eken. Mınamız gaz mı? Gaz var. Ha. Gazı da girgisi koyup da. Gazı dele girgisi koyup dur dayar eken. Kalasanızlar kömür jıgaç eken sizler. Kalasanızlar gaz eken. Kafel dep. Dap dayar kılıp koyup dur. Tamak açtı kılsanızlar dele bulatı. Arkı verki degen dey. Bölmenin içkerke tarabı. Dualdar aktalıp dur. Jogorku taraptarı. Dıypıdan, lüstra, zaynivestka. Mebilder kalabı kete bağı. Mebiller de ya bir sonrası beri veriyoruz. Yani. Süleşöz. Gelişseniz halat. İçkerke gire vereyim. Bulacağınız uktuğuşu bölümü olsa gerek. Uzun turasın aytayın 4-5 bolgun genel bölmekken göçer tarafı karagan 2 terezi, zaynı meskalar, coğruk taraftar dıpı, bu uydun büt barının polu sasna, karagaydan. Gele veresizler. Kara cürmüşçü. Girmeye çıkmakken de bulacağınız. Bulacağı letni tapçan, cana sizlerge aytkanday. Gündüzü güntüyse gerek bu yerinizde daha ne ayavay. Cılı ol, ol turganga, cayındası ayavay sonun olsa gerek. Cürmüş. Bulacağınız daha bir meymankana. Meymankana, katta kana. Çok bölmekken. Turası 4-6'dan aşık bulgun bölme tuğandar göre otasıdır. İçi ak dalgan, dıpı, lüstralar, polu, sasna, karagay degende içi. İki terezi varken bulacakta arka bölme gün siyazın mı o terezeniz? Terezi ne arka yukarıda bir siyazın. Siyazın eken. Çıkı öyle, sürmüş. Sırtka çıkayın, göreyin. Bardağına dayardağın kılgan eken sizde yüzüm ka? Valişlerde. Son dükkan. Bu cakta kaç bölme var dediniz? Bir hafta bir katta zal var, nerekte aşkana var, hacethana var. Ha, iş gerek yok. Unutur ne hacethana var? Bu nerekte katta zal mı? Gaz mı uçak için görev atasılar bu? İki bölme göten tarakan, çok meyman kanakken, andanları kuhnya, hacethana, bardak uçlu cerdeken. Bütün otoşul cerdeken, turmuş terişçilikçe. Andan beri çıksanızlar bu cakta dağın 2 bölümü var eken bunu sizler görüp durgan eşikten ben anı açpayın gelsenizler görüstür kurmanı görüp atasılar yiyilip durgan içe ağam jölüp taya koyup dur bu cakın içe 10 go cakın bölümü deniz 10 go cakın başım da son mümkün yüğünüz şu aurası cakta maç yüğünün aurası son mümkün ağa canaşa bolgunda dağın işkanası koşulup satılıp atıp duğandar alıp koysun or bar bo boy bo Sentralini bulacaklar, kanalizasyon. Kanalizasyon ne yapacaklar? Su, svet, gaz, bardağı var. Bardağı var. Marşrut taksini atmayla koyun. Uşul cerde, senterde. Senterde. Biraz ile arı cürseniz dur, tetiki cerde, sveti fordon, bazar çiki varaslar, tuğandar, alemi gün batış tarafı cürseniz dur, Kulatıf şarçasına dağın çıkıp geçsenizler bol öğret. Üydü gördünüz dur, iş kanalını geçsenizler görüstür, arkı verki kısınızlar görüstür, anı kılan var bu. Özünçü, arkı tarafında. Sonu kılanı kendisi 6 sotuk yerde caygaşkan üy işkana satıladı. Aga, dokumentlerinde problem bol boyu? Dokument bari yok, tahtalgan zakonlu bez problem bari yok uzumuz damımızda. Sırazı gelişip kalsak, sırazı ötküz öyüz. Oşunda bir bolsa da bir sürap koyun. Emdeki sat tutasın bu üydü için? Yende az yine şey... Şartka baylanıştı. Ha, şartka akça gerek. Akça gerek bu satka azdı. Buna şunday, sebebin dağı biraz sürap koyuyoruz. GK'de içe sizlerin suramcılığınızlarla baylanıştı o. Basın aydınız ya? Bası yandı 160 bin devlet ağız kişine yol doğru bağır. 160 bin dolar. Dolar kemi bar. Kemi bar. Süleş şüpheriz. Şüpheriz. Variantları var mı yok bu? Kese kanı kör. Süleş görürüz. Uktuğunuzlar 160 bin dolar kemi bar. Bolgunda dağın oştu. Center'de desek dağın bulut. Mamırf köçesinde Meryan'ın arkı tarafından ile tüz ile çıkasılar. İşkana Mınalı sizler görüp durgan 10'a jakın bölmesi menen üyü 6 sotuk jeri barı satıladı. 160 bin dolar dedi. Kemi var elbette. Süleşesler. Ekrandağı nomerlerde jakşılap baykavalınızlar. Çala veresler, süleşe veresler. Salihif köçesine 7. üyü gele veresler. Biz kaytık. Amanlıkta yolu uşkanca.